El mejor TikToker de la industria, el más importante. Adivina, ¿qué tenemos para hoy? El único en vivo que tú entras, soltero y sales con novia, es al mío. Miren qué belleza. Carne fresca para los tigres gatilleros galácticos. Me dijo que le consigue un novio, se cansó de estar soltera. Ella tiene sus condiciones porque una carne fresca, depuren eso, depuren eso. Y para el colmo, miren qué anda. Guaguota alta gama, black. Como la tarjeta tuya, loco mío. Te está esperando la loca mía en el directo. Entra para el live si tú quieres ser novio de ella. Me retó a hacer batalla. Hay que darle golpe para que la sienta. Para que ella vea dónde que están los tigres bacanos galácticos.